Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah li, pacarin. Jangan diantepin aja cewek bola-bola begitu. Buset, main pacar-pacarin aja. Gua aja baru deket, Mang. Ya ilah, deket mah urusan belakangan, li. Yang penting demen aja dulu. Lah, cowok gue itu belum deket belum apa, udah main demen aja. Makanya deketin buruan. Gimana mau dapet jodoh lu kalau kagak mau melangkah? Iya, orang dapetin jodoh timbang melangkah doang ya. Gua aja baru mau deketin, dia. Begitu, gue belum tahu lagi dia udah punya cowok apa belum. Ntar pas gue deketin, udah punya laki lagi. Udah tenang, mau lakinya kek, cowoknya kek, urusan gua ntar. Ya, PA ini dia. Udah, mau ngapain lo kemari? Buset, pura-pura lupa. Lemburan gua tadi sore mana ini? Tahu lah, lembur begitu doang, pakai ditagi. Baru gua tinggal 2 jam doang, minta lembur. Lah, 2 jam juga li, kalau dikasih cepet. Lumayan 2 renoy. Buset, bangkrut gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa, Pok? Anu li. Lu ada waktu kagak bentaran? Jangan li, jangan mau li. Masih enak kan perempuan beneran li dibanding pendialungan. Apaan sih lu kucir kuda? Gimana li? Lagi sibuk kagak lu? Kagak sih. Emang apa dah? Rika melongo mulu li. Kadang-kadang manggil-manggil nama lu mulu. Waduh, ada apa gerangan sehingga Rika memanggil-manggil namaku? Komik semangka, bahasanya pakai segala sehingga biar sekuali. Biar keren dikit, Mang, kayak orang Jaksel. Terus gimana ini, Pok, jadinya? Nah, makanya biar lu paham, ayo lihat li, Rika di rumah, biar lu tahu kondisinya dia sekarang. Please li, gue mohon banget sama lu. Bagaimana ya? Ya udah, gue pikir-pikir lagi deh, Pok. Ya udah, gue tunggu ya. Pokoknya lu harus datang li. Gimana nih, Mang? Lu masih suka kan sama Rika? Suka sedikit, tapi kecewanya banyak, Mang. Jangan egois, Li. Ini menyangkut anak orang. Entah kalau dia ngapa-ngapa, gimana yo? Lagian, siapa suruh dia mempermainkan gua? Emang gua boneka? Hidup emang kadang-kadang kagak adil, Li. Kita yang tersakiti, kita juga yang mengobati. Terus, gua harus bagaimana, Mang? Buat sekarang, lu jangan mikirin diri sendiri dulu, Li. Lu ke rumahnya Pemarni dah, cepetan. Lu buang tuh jauh-jauh rasa sakit hati lu demi Rika. Yang penting Rika sembuh dulu. Dia, masa gua kalah ini? Bukan kalah, Li, tapi mengalah. Udah, lu ke rumah Pemarni cepetan. Ya udah, lu tungguin di sini ya. Gue tungguin lu sampai duit lembur gue cair. Pantes ada maunya. Yaudah, gua ke rumah Pemarni dulu. Selamat berjuang kawanku. Nomor berapa wer kontrakan yang Jani? Jangan begitu lu, Uk. Incerannya Jali itu. Ya ilah, baru inceran mah kagak ngapa-ngapa wer. Yang udah punya laki aja masih bisa diakalin kalau lakinya kagak tahu. Wah. Ya, dialah. Udah, cewek lain aja. Kagak pantas lagian. Cewek cakep begitu dideketin sama besi karatan. Kek. Seharusnya lu dukung gua dong sebagai abang. Mau lu gua ketuk jadi sendal jepit. Jangan mentang-mentang baba lu kawin namanya gua ya, terus gua manggil abang. Sorry ya, gua nggak punya abang yang tompelnya sepetak. Kek. Lah, lu begitu Bir. Bah, lu begini Pel. Berisik banget lu pada ya. Ntar gua siram-siramin lu. Kagak tahu orang tua mau bercocok tanam kali lu ya. Kagak tahu terima kasihnya lu, gua bikinin adek. Udah jangan berisik, gua mau manasin mesin dulu sama bapak lu. Motor kali dipanasin. Jawabin aja lu, bibir kebo. Iya nya, dua tuh yang mula-mulain duluan. Udah jamin salah-salahan lu. Emang lu berdua yang berisik. Awas lu kalau berisik lagi, gua karung-karungin lu. Sabar ya kak, Jali Dia pasti kesini. Gak mungkin, gak mungkin. Hahaha, iyalah dia tahu sendiri. Pasti dia kesini Kak. Gue tahu Jali orangnya gimana. Cepetan apa Li? Ya ampun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk Li. Rika. Bang Jali. Bang Jali, maafin Rika ya. Iya, abang maafin. Rika nyesel udah bikin Bang Jali kecewa. Rika janji gak bakal kecewain Bang Jali lagi. Iya, abang udah lupain semua. Makasih ya Li, lu udah berlapang dada. Iya, sama-sama Po. Ingat ya kawan-kawan, jangan pernah menyakiti orang yang pernah mencintaimu, karena orang yang tersakiti akan lebih kuat hatinya. Karma.